Абырг дызмам анцәа димам рҳәоит аԥсуаа. Иахьа Аԥсны абыргцәа рхеилак еиднакылоит 150-ҩык инарзынаԥшуа аиҳабацәа. Дара аамҭа-аамҭала имҩаԥыргалоит аизара дуқәа. Убас иахьа хышықәсатәи русура алҵшәақәа ртәы иазааҭгылеит. Араион аҿтәи абыргцәа рхадацәа Очамчыра араион ада егьырҭ араионқәа рҿы ауалафахәы роуӡомызт. Убри аҟынтә аҳәынҭқарра ахада Аслан Гьаргь-иԥа иҿаԥхьа иқәҳаргылеит есҽны иҭыҵуа аус зуа абыргцәа ауалафахәы рыҭара азыҳәа. Абыргцәа рхеилак 1993 шықәсазы ианаԥырҵаз ашәҟәы иаҳәоит абыргцәа рхарџьқәа зегьы араионқәа рхадацәа ирбарц азы. Абас егьыҟаҳҵеит. Ҳәарада, абыргцәа рхеилак ари политикатә партиаӡам. Ҳарҭ ҳхықәкы, ҳнапы иану зынӡа ҽакӡоуп. Дара апартиақәеи ахаԥшьгаратә еиҿкаарақәеи реиқәымшәарақәа, реиҿагыларақәеи аԥсуа ҵасла реиқәыршәара, реизааигәатәра џьаргьы иадымгылаӡакәа, убриоуп абыргцәа иаҳусу. Иахьа аҳәынҭқаррақәа рҿы ицо аглобалтә еибарххарақәа ҳхы рылаҳмырӡароуп. Убри азы шьаҭас иамоу аԥсуа ламысла пату еиқәҵарала аибачҳара ауп. Аҳәынҵәеиқәҭәара аԥсуаа зегьы ирбо, аԥсуаа ираҳауа ирҟазшьамызт, убригь ҳаҟәыҵроуп. Еиуеиԥшым апартиақәеи ахеидкылақәеи аиҿкаарақәеи аԥҵахаанӡа Аԥсны аусеилыргаҩцәас иҟаз абыргцәа ракәын. Убас Аԥсны абыргцәа рхеилак аԥҵахеит ҳтәылаҿы аибашьра анцоз аамҭазы Гәдоуҭа, Владислав Арӡынба идҵала. Ахантәаҩысгьы даман аҵарауаҩ Павел Аӡынба. Раԥхьаӡа уи 14-ҩык еиднакылон, анаҩс раионцыԥхьаӡа аҟәшақәа реиҿкаара иалагеит. Хышықәсатәи русура алҵшәақәа дырзааҭгыло иқәгылаз дыруаӡәкуп Гагра араион абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Рудольф Алшәындба. Ҳдац ԥашә зырҵәыӷьо ҳаԥсуара маҷк иуашәырхо иалагеит. Аҿари абыргцәеи рыбжьара акыр иҭбаахеит. Аиҳаби аиҵби еицәыхарахеит, пату еиқәҵара, аҳаҭыр еиқәҵара, аизхәыцра, аиқәшаҳаҭра, аҳәоуеиқәшәара ҳацәмаҷушәа сгәы иабоит. Абырг иаҳаҭыр ихахәҭоу игылам ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаамҭазы Аԥснытәи абыргцәа рхеилаки Нхыҵ Кавказтәи ҳашьцәа абыргцәа рхеилакқәеи аимадара рымоуп. Аԥснытәи абыргцәа рхаҭарнакцәа рхы аладырхәхьеит Кавказтәи еидҵоу абыргцәа рхеидкылақәа реизара дуқәа. Аизараҿы убасгьы ирылацәажәеит абас еиԥш иҟоу атемақәа: ҳбызшәа ахьысҳара, адемографиа, ажәлар реидгылара уҳәа. Аԥсшәа аҳәара Тҟәарчал хар ҳамаӡам, аԥсышәала ҳцәажәоит, ҭаацәацыԥхьаӡа аԥсшәа хырымҳәо ыҟаӡам. Уи Баграт Шьынқәа-иԥш ҳзымцәажәозаргьы, ԥсышәала ҳаицәажәоит, ҳаилибакаауеит. Аха 11 қыҭа хыҟоу Тҟәарчал араион, хқыҭаки бжаки роуп аԥсуа қыҭақәа, егьырҭ тәым милаҭуп. Абри рыцҳарас иҳамоуп. Аха уахьгьы нас аԥсуа ҳәынҭқарра шҳаргыло, аԥсуара шныҟәаҳгаша, џьара-џьара дара иҳаԥыргарцгьы иаҿуп абри аԥсуара ныҟәгара. Уигьы ҳақәшаҳаҭуп, имҩаԥыргалааит. Ԥсышәала дцәажәоит, ԥсышәала ҳамцәажәар, ҳаԥсуара ҳцәыӡуеит ҳҳәоит, аха аԥсуа бызшәа ахархәара ауроуп. Иҳәан адемографиа апроблемақәа шыҟоу Аԥсны, аиара аасҭа аԥсра иаҳа ишырацәахаз. Араион абыргцәа рхеилакқәа рхаҭарнакцәа еиқәдыршәеит аҭаацәара иалалараны иҟоу аҿар рсиа, хаҭала ақыҭақәа ртәы ҳҳәозар, 3800-ҩык арԥарцәа ҟалеит. Сара абыргцәа рхеилакы хышықәсоуп Очамчыра аус зуеижьҭеи. Убрантәи нас иҟаҳҵаз маҷӡам, аусқәа мҩаԥаагеит, имҩаԥаагақәаз рацәоуп, қьаадла ишьҭыхны иҳамоуп, аха еиҳарак иалукааша иҳамоу абри адемографиа, даара ҳусқәа башоуп. Очамчыра мацара 875-ҩык, 30 инаркны 50 рҟынӡа зхыҵуа аҷкәынцәа, ахацәа, аҳәса аазымгац ҳамоуп, 875. Ушьҭа шәазхәыц, 20 инаркны 30 рҟынӡа шаҟаҩ ҳамада аҷкәынцәа. Ҳалаган убыс ҳаӡбеит, ақыҭақәа ҳнарылалан егьины, абри ажәытәан иқьаӷьареи ҳәа рымҳәоз, Абри ҳзеиҿкаауазар ҳәа ҳалагеит. Аргьы зқьҩыла аҷкәынцәа зхы ақәызҵаз Аԥсынра ҳабызшәа ҳмырӡындаз ҳәа ашьа казҭәаз аҷкәынцәа, иахьа ҳазлацәажәо ҳабызшәа ихәарҽхеит. Иара абыржәы аҭаацәа ҳахьнеиуагьы урысшәа лацәажәара иалагеит ҳабыргцәа. Быргцәа шәоуп изызҳәо. Урысшәа лацәажәара ҳалагеит. Дедушка дукәыхшоуп, дорогой мой внук ҳәа абас аҳәара ҳалагахьеит. Сақәшәахьеит убри аҩнаҭақәа рҟны. Анаҩс абыргцәа рхеилак ахантәаҩы иалхра азҵаара ашҟа ииасит. Леонид Абӷаџьааи Аполлон Думаиа ркандидатурақәа ықәыргылан. Леонид Абӷаџьаа мап икит. Уи ашьҭахь абжьыҭарақәа ирылҵшәаны Аполлон Думаа даҽа хышықәса ҳәа Аԥсны абыргцәа рхеилак ахантәаҩыс далхын. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.